Konnichiwa, Big Papa Des. Ngayon nandito kami sa malapit na park sa amin. Samahan nyo kami, lalaro muna tayo dahil ngayon ay Sabado. Pero bago po ang lahat, gusto ko magpasalamat sa lahat na nag-subscribe. Maraming pong salamat sa mga nag-comments po. Kung puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Yung pong video na yon, yung simpleng video na yan, in-upload ko po yun para sa mga pamilya na medyo nahihirapan katulad namin, lalong lalo na po sa mga single parents na katulad ko. Gusto ko lang pong ipakita na kaya natin to. So, dari kayak? Giant. Huh? Giant. Giant? Konosuka? この人強い人。それは教えて。スネ夫。これは誰？ジャイアン。あとは？あとは？のび太。のび太？ドラえもんってさ、もともと耳やったんやよ。黄色くて。ドラえもんってもともとさ、黄色くてさ、耳持ったよ。もともと綺麗やって。色。ネズミにさ、耳食べられたん。あ、そう。だからネズミ嫌いね。だから味噌嫌い？猫仲いい。猫が嫌い。遊ぼうよ、これは。行くよ。行くよ。犬おるよ。こっちにもいる。はい、先行くよ。Lilibang muna kami dito sa park. Dito kasi sa park wala ganong gastos. Mapapagod sila nang walang gastos dito. Iyo. Nakakatuwa mga bata pagka ganyan nakikita mo masaya sila, walang iniisip na problema. Hayra, habang nanonood po kayo, sasagutin ko lang po yung nagtanong na kung paano ba ako nakarating dito sa Japan. Bali 2002 po nabigyan ako ng tourist visa. Bali 3 months visa lang yun para mag-stay dito. In-invite po ako nung kapatid ko na nauna rito sa Japan para mamasyal lang sana, pero yun po, hanggang ngayon nandito pa rin po ako sa Japan. Yan po, medyo masaya po rito. Aiちゃんが行かないとアイロは行けません。ほら、行けるよ、アイロから。今度どこへ行こう？今度あっち行くよ。歩いて行こう。歩いて行こう。まだ帰らんよ。鬼ごっこする？何？運動？鬼ごっこ。何それ？運動っこ。鬼ごっこ。パパ日本語下手くそやからわかんない。耳悪いよ。耳遠い。もうパパじいちゃんやから遠い耳。太陽でさ。太陽って何度やと思う？太陽何度かな。上がらんよ。6000度よ。6000度？そうよ。どうやってわかった？学校の。パパあまり勉強してなかったかな。Ayan, nagsasayaw sila, mahilig sila sumayaw eh. Hindi ko alam kung sino ginagaya nila, pero parang K-pop eh, mahilig sila sa K-pop. Pauwi na sana kami pero
nagutom daw sila. Kaya kakain muna kami sa McDo. Ay, chow, nani tabi tayo no? ポテト Potato だけ? とチキンナゲット。ポテトとチキンナゲット。来た。はい。何入ってる？何かな？せーの。だらーん。キリン。してちょうだい。よかった？キリンです。あいちゃんのはキリン。あいらのは？お、何かな？これ何？コアラ？何？コアラ？コアラ？ここに誕生日ある。ああ、よかった。これ何？